Bore da, prynawn da, noson da, ble bynnag I chi yn y byd, a chroeso. Fi yw Elin Wyn o Winning with AY, ac mi rydw i'n hyfforddwr bersonol sydd yn arbenigo mewn cryfder. Hynny yw cryfder y corff, yn emosiynol ac yn feddyliol hefyd, felly croeso i'r sesiwn yma. Dwi yma yn siarad I chi ynglyn â Wythnos Ymwybyddiaeth Iechyd Meddwl gan y Mental Health Foundation, a maen nhw wythnos yma ar y flwyddyn yma yn rhoi eu ffocws nhw ar unigrwydd, felly loneliness. Felly os nad ydych chi yn barod yn ei dilyn o rowch gyda golwg ar Instagram, Facebook, Twitter, Google, beth bynnag sydd gyda chi, achos maen nhw'n rhoi gymaint a gymaint o wybodaeth I fyny ynglyn â'r wythnos yma ac ynglyn â unigrwydd sef loneliness. A gallwch chi ddilyn I hashtag nhw a'i storïau nhw gan ddilyn hashtag I've been there. Nawr, mae hwnna yn symud ymlaen yn llyfn iawn yn dweud I've been there. Ac os ydych chi yna heddi yn gwrando arna I yn sôn am unigrwydd ac yn meddwl mai dim ond chi sydd yn y byd sydd yn teimlo y fath yma o deimladau o unigrwydd, dwi yma I ddeud wrthych chi, dych chi ddim ar ben eich hunan. Dwi yn hunan wedi cael y teimladau yna o unigrwydd a dwi yn dal I gael y teimladau yna hefyd. Dwi'n mynd siŵr os ydyn nhw byth yn mynd I ffwrdd, ond fe allwch chi wneud rhywbeth o ddydd I ddydd I wella y teimladau yna ac I ddatblygu efallai. Nawr, dyna'r peth cyntaf a'r pwynt cyntaf o'n I am dal I sylw at rwy'n eich gweld chi, rwy'n eich clywed chi, dydych chi ddim ar ben eich hunan. Mae'r stigma yma o ddim am rannu bod, efalla'ch bod chi wedi teimlo y fath yma o deimladau o unigrwydd, di e ddim yn rhywbeth I fod yn ofyn ohono. Dwi yma yn brawd I ddeud fy mod I wedi cael y teimladau hynny o unigrwydd ac wedi dod o hyd I ffyrdd I'n helpu I ac I ddatblygu yn hunan I allu ofalu am ein hun pan rydw I yn teimlo'r fath yna o unigrwydd. Felly dydych chi ddim ar ben eich hunain, a dwi'n siŵr os newch chi roi gip olwg ar y wefannau hynny fy nes I sôn am ar ddechrau'r sesiwn, fe welwch chi y maths, iawn, y niferoedd y bobl hynny sydd yn y byd o bob oedran, o bob rhyw sydd yn cael y teimladau yma. Nawr, dwi'n yn siŵr o le mae'r teimladau yma'n dod, ond wrth I mi dal I fwy o sylw iddyn nhw ers I mi fod yn arddegau ac yn y blaen, mi rydw I yn cael y fath yna o deimladau pan rydw I ddim yn teimlo fy mod I yn cysylltu gyda'n hunan. Felly falle pan dwi'n cael teimladau fel falle dwi'n mynd teimlo'n ganolog. Dwi ddim yn teimlo fy mod I'n gysylltu gyda pwy ydw I. Falle fy mod I ddim yn teimlo fy mod I werthau. Falle fy mod I ddim yn dangos yn hunan ddigon o hunan gariad. Dyna pryd dwi'n dechrau cael y fath yna o deimladau. Achos dydw I ddim yn cysylltu gyda'n hunan ac felly mewn tro o gynlyniad mae hynny'n meddwl, wel, sa'n digon da I gysylltu gyda'n hunan, dwi ddim yn ddigon o werth I roi ddigon o gariad tuag at yn hunan, felly dwi'n mynd I gysylltu gyda unrhyw un arall chwaith. Dwi'n mynd moyn cysylltu gyda'r bobl hynny sydd o'n gwmpas neu sydd falle ar gael o'n nghwmpas I. Felly dwi'n mynd siŵr o le mae'ch teimladau o unigrwydd chi yn dod o, ond dyna le mae'r teimladau yn dod o ddiwrtha I, yw pan dwi ddim yn teimlo yn gysylltiedig gyda'n hunan. Nawr, dros y blynyddoedd diwetha yn enwedig ers I mi fod yn hyfforddwr bersonol, mi rydw I wedi dod o hyd I elfennau newydd I allu gadw'n hunan yn ganolog, I allu gadw I gysylltu gyda'n hunan. Ac o gynlyniad o gadw I gysylltu gyda'n hunan, mi rydw I wedi dod yn berson lot yn fwy hyderus. Berson sydd yn ymwybodol iawn o pa mor ffantastig ydw I ar ben yn hun. Ond hefyd, mae hynny fy ngalluogi I fod yn fwy hyderus I wybod fydd yna bobl eraill sydd hefyd yn moyn cysylltu gyda fi. Achos mae yna nifer o bobl allan yn y byd sydd falle ddim yn moyn cysylltu gyda bobl achos maen nhw efallai yn teimlo I bod nhw ddim yn digon da, neu bod nhw'n ofon bod nhw ddim yn mynd I gael eu hoffi, neu falle bod nhw ddim digon doniol, neu ddim digon pert, beth bynnag yw I reswm nhw. Mae yna nifer o bobl sydd wedi dod ata I ac yn deud wrtha I y reswm pam dyn nhw ddim am gysylltu gyda bobl eraill yw achos dyn nhw ddim yn teimlo yn ddigon da fel person. A dwi'n eich clywed chi, dwi wedi bod yn y man hynny le chymod yn ysgol wedi rhoi rhyw fath o mwgwd ymlaen I gwneud yn unan I deimlo chymod, ydw fi'n hyderus a odw dwi'n boblogaidd fi'n gallu siarad I bawb,
Ond na, tu ôl i'r mwgwd hynny, o'n i wastad yn ofon fy mod i ddim yn digon da, a felly byddwn ni mewn dosbarth llawn o ddisgyblion, o'n i'n nabod pob enw, nabod pob gwyneb, a hefyd bellach mlaen yn y brifysgol yr un fath o beth, nabod pob enw, nabod pob gwyneb, a byddwn ni mewn lle llawn o bobl o'n i'n nabod, ond byddwn ni dal yn teimlo yn unig. A mae hwnna achos o'n i ddim yn troi fyny fel Elin Wyn, o'n i'n berson hollol gwahanol, felly o'n i ddim yn cysylltu gyda'n hunan, a felly achos o'n i'm yn gysylltiedig gyda'n hunan, o'n i ddim wir yn cysylltu gyda'r bobl hynny oedd o'n gwmpas chwaith. Mae yna ddyn oedd ymrawd i wedi rannu dy fi dros y penwythnos, mae ei wedi ysgrifennu llyfr, a falle eich bod chi am edrych i fyny ar ôl y sesiwn yma i weld pwy ydw i'n sôn am, ond Dr Vivek Murthy yw un o'r dyn yma, a dwi yn mynd i ddarllen o'r sgrin, wneud yn siŵr fy mod i'n dweud y geiriau yn gywir. Felly mae e'n dweud, loneliness is a subjective feeling with the connections we need are greater than the connections we have. In the gap, we experience loneliness. Felly mae hwnna'n sôn eto yr un fath o beth le fe nes i sôn gallech chi fod mewn ystafell llawn gysylltiadau i chi'n ymwybodol o bwy ydyn nhw, ond dim dyna'r gysylltiadau i chi moyn. A yn y marn i, o'n i'n cael y teimlad yna achos o'n i ddim yn gysylltiedig gyda'n hunan. Felly o'n i ddim yn troi lan fel y person o'n i moyn, o'n i'n rhoi y mwgwd ymlaen, a wedyn oedd hwnna ddim yn galluogi i greu cysylltiadau go iawn. A chymod, y fath o'r deimladau yna, na beth yw ryw fath o arwydd. Felly, pan chi moyn bwyd, mae'ch corff chi fe bethau mynd, oi, nath ymrawd i ddangos hwnna i fi, felly, oi. Pan i ti moyn bwyd, dyna'ch corff chi'n gweud wrthych chi, mae eisiau ti fita, mae eisiau ti fyny o banana neu beth bynnag sydd yn y gegin, ceri ôl o beth i fwyd. Neu, os i chi wedi blido, dyna'ch corff chi'n gweud, oi, mae eisiau ti fyny gwely, mae eisiau ti gael cwsg, 8 awr, 8 ar y hanner, beth bynnag ti'n lli ffito mewn heno. Dyna'r un peth sydd yn digydd mewn unigrwydd, iawn? Oi. Pan i chi'n teimlo'n unig, dyna'ch corff chi'n gweud, fi moyn i ti gysylltu. A boed hwnna yn cysylltu gyda ffrind, gyda rhiant, beth bynnag yw ond mwy pwysig yn y marn i, cysylltu gyda chi eich hunan. Felly dyna'r arwydd mae'ch corff chi'n neud. Pan chi'n cael y teimladau yna o unigrwydd, dyna'r corff yn mynd, oi. Mae eisiau i ti gysylltu. Yn yr un ffordd, a mynd i ôl banana, ni'n mynd i gael cwsg fach, iawn. Felly, sut allwn ni gysylltu gyda'n hunan? Felly, os i fi'n gweud mae y ffordd i atal y deimladau na o unigrwydd ac i gwneud y deimladau i fod yn well a'i ddatblygu fel person, beth dwi'n credu dwi'n trial gweud yw, mae y ffordd i atal y teimladau yna i ddigwydd yw drwy gysylltu gyda'ch hunan. A dwi'n meddwl mae un o'r ffyrdd gorau i gysylltu gyda'ch hunan yw hunan ofal. Felly edrych ar ôl eich hunan. Dwi yn y byd ffitrwydd iechyd. Felly ffyrdd dwi'n edrych ar ôl yn hunan yw bwyta'n iach. Dwi'n symud fy nghorff. Dwi'n mynd am wac gyda'n ffrindiau. Dwi'n mynd i chwarae tennis yn Roath Park ar y penwythnos. Beth bynnag yw mi rydw i'n cysylltu gyda'n hunan drwy'r ffyrdd hynny. Nawr, dwi ddim yn mynd weithio chi bod rhaid i chi ddechrau gwneud squats, a mae rhaid i chi ddechrau bita bananas, bob witch stitch. Dwi ddim mai weid hynny wrthoch chi. Ond beth dwi mai weid wrthoch chi yw ffordd allwch chi gysylltu gyda'ch hunan yw drwy hunan ofal. A gall hwnna fod mewn unrhyw ffordd. Fe allai fod mewn cymryd bath, gwneud meditation, mynd am wac, beth bynnag yw cwrdd i fyny gyda ffrind am goffi, beth bynnag yw i ofalu ar ôl eich hunan. Nawr, pan rydych chi yn gofalu ar ôl eich hunan, y fath o deimladau i chi'n derbyn yw cariad tuag at eich hunan. A'r mwyaf i chi yn dangos cariad at eich hunan, gofalu at eich hunan, gwybod bod chi yn absolutely amazing, y mwyaf o deimladau fel ai chi'n cael, y mwyaf gysylltiedig ydych chi yn eich hunan. Chi'n meddwl, dyma fi, greatest showman, this is me, A chi'n meddwl eich bod chi'n ddigon da. Does dim ots faint o gysylltiadau sydd gyda chi, does dim ots faint o wynebau ac enwau, faint o likes sydd gyda chi ar Instagram, beth bynnag. Does dim ots am hynny. Be sydd yn bwysig yw, drwy hunan ofal, rydych chi'n dysgu sut i gysylltu gyda'ch hunan, a mewn tro,
dych chi ddim yn teimlo'n unig, achos mi rydych chi mor gysylltiedig ac mor gryf eich ben eich hunain. A mewn tro, i reini ohonoch chi sydd am gysylltiadau eraill, oherwydd chi yn dangos lot fwy o hunan hyder a hunan gariad, a chi'n meddwl bod chi'n absolutely awesome, iawn, gyd o'r pethau hynny, rydych chi falle'n fwy hyderus i estyn allan ac i moyn fwy o gysylltiadau eraill tu allan i chi eich hun. Achos mae yna nifer o bobl fel wedys i ddim am gysylltu gyda bobl eraill achos maen nhw'n ofon bod nhw ddim digon da. Ond os i chi'n dechrau credu, hei, fi yn ddigon da, pa mor rwyddach fydd e i greu cysylltiadau newydd. Iawn, fi wastad yn gweud wrth y bobl pan dwi'n siarad ynglyn â unigrwydd a iechyd a ffitrwydd ac yn y blaen, dros yn gweud wrth nhw, mae adeiladu bywyd llawn cyswllt, felly beth i fi'n annog y bobl dwi'n cydweithio gyda, mae adeiladu bywyd llawn cyswllt yn adeiladu byd llawn cyswllt. Felly petai pob un person yn cysylltu gyda nhw ei hun, yn edrych ar ôl ei hunain, yn gofalu, yn dangos hunan gariad, mewn tro wedyn mi fydd pawb wedyn yn estyn allan ac yn cysylltu yn yr un ffordd achos mi fydd pawb ar yr un trywydd. Nawr, ynglyn â iechyd a ffitrwydd, odi chi yma pethau fel gofalu ar ôl eich hun a'r hunan ofal, fi wedi gweud bod hynny yn ffordd da i i'ch helpu chi o'r fath yna o deimladau unigrydd achos mi rydych chi'n cysylltu gyda chi eich hun a felly mewn tro meddwl bod chi'n absolutely amazing a chi yn hapus ar ben eich hun ac yn ddigon hapus i gysylltu gyda bobl eraill hefyd. Ond hefyd mewn tro yn arwynebol iawn, mae'r byd iechyd a ffitrwydd llawn cysylltiadau. Iawn, rydyn ni bob oedran, bob rhyw beth bynnag yw e, rydyn ni gyd o dan yr ymbarel o bobl sydd am gysylltu gyda'i hunan. A beth mae hwnna'n creu yw cymuned enfawr ar draws y byd sydd am gysylltu gyda bobl eraill sydd yn gwneud yr un peth. Iawn, os ych chi'n cerdded mewn i gymffa, mae yna bob un person yn yr ystafell na sydd wedi cerdded mewn i'r gymffa am y tro cyntaf. Cysylltiad. Chi gyd yn gallu cysylltu dros yr un peth. Pan ych chi ar y 15fed squat gyda fi mewn sesiwn hyfforddi bersonol, chi'n cysylltu gyda fi achos fi'n gwybod yn union beth mae e fel i wneud y 15 squat na, iawn. Pan ych chi'n mynd am wac gyda'r ramblers dros y mynyddau na, iawn. Chi'n chwys stecs, iawn, a mae popeth yn mynd o'i le. Mae'r person o'ch blaen chi yn mynd i wybod gwmws fel chi'n tymlo, achos maen nhw unau wedi wneud y mynydd na ar blaen, neu maen nhw'n mynd trwy fe gwmws yr un pryd â chi, iawn. Gymaint o gysylltiadau sy'n gallu cael ei greu mewn byd ffitrwydd. Felly, os ydych chi yn trial chwilio am lwybrau newydd i greu cysylltiadau o fewn eich bywyd chi, mae iechyd a ffitrwydd yn ffordd arbennig iawn sydd yn annog bobl i gysylltu. Ja? Mae pawb wedi teimlo yr un fath o deimladau chi. Does neb yn barnu, mae pawb yn gwybod beth mae'ch teimladau chi fel, achos ni gyd o dan yr un ymbarel. Iawn, felly os ydych chi yn chwilio am lwybrau newydd i'ch annog chi i greu gysylltiadau, mae'r byd ffitrwydd yn le da iawn i ddechrau. Chos rydych chi'n cael y teimladau o hyder, chi'n cael y teimladau o hunan gariad, ond hefyd cyswllt yn syth bin. Pobl yn gwybod shwt ych chi'n teimlo. Pobl yn chwysu wrth ochr chi, iawn. Felly gall hynny fod yn chymod, sa'n gweud bod rhaid i chi weithio gyda Winning with a Y, hyfforddi bersonol, ond mae yna ddigon o bethau allwch chi wneud. Fel wedys i, mynd am wac gyda'r ramblers, mynd i ddosbarth dawns efallai, mynd i nofio ar y bore dydd Sadwrn, chwarae bowls ar y ddydd Llun. Beth bynnag yw e, mae yna gymaint o elfennau o fewn y byd ffitrwydd allwch chi fod yn rhan ohono sydd yn rhan o gymuned enfawr le mae pawb yn cysylltu o dan yr un ymbarel. Felly falle bod hwnna'n rhywbeth allai adael chi gyda heddi. Nawr, cyn eich bod chi yn yngadael i, os ydw i wedi eich sbardino chi heddi i feddwl, chymod beth, dwi yn teimlo chydig yn unig, dwi yn teimlo bod eisiau ddangos hunan gariad, dwi moyn cysylltu chydig yn well, fel bod fi'n gallu cysylltu gyda bobl eraill, fi moyn bod yn rhan o'r gymuned, beth bynnag yw e, dwi yn mynd i roi sesiwn fach o ffitrwydd ar eich cyfer chi i orffen y sesiwn i ffwrdd heddi, iawn. Felly, os ydych chi am fod yn rhan o'r sesiwn i gael
bach o flas ar beth falle all ffitrwydd feddwl I chi gallwch chi fod yn rhan o'r sesiwn yma sydd yn dod I fyny nesaf. Diolch yn fawr iawn I chi. Felly, os ych chi dal yma, sefwch gyda fi. Felly, yn y gyd sydd angen yw lle gwastad, a plis gwnewch yn siŵr bod dim byd yn y ffordd fydd yn achosi chi falle I fynd yn bendramonigol dros y llawr I gyd, sy'n ni moyn neb I gael damwen. A plis gwnewch yn siŵr eich bod chi'n ddigon parod I gymryd rhan yn y sesiwn, eich bod chi yn ddigon ffit ac ddigon hapus I gymryd rhan yn y symudiadau. Felly, eich dewis chi yw I gymryd rhan wrth gwrs. Dim rhaid I chi, ond fydden ni'n joio petai chi yn, ia? Felly, peth cyntaf ni'n mynd I wneud, os allwch chi gymryd eich lle, ia? Dyn ni ddim yn mynd I fynd lawr i'r llawr heddi, ni yn mynd I sefyll ar ein trad, ia? Peth cyntaf sydd rhaid I ni wneud yw gwneud yn siŵr ein bod ni wedi cynhesu fyny. Felly, sesiwn bach byr I ni'n mynd I wneud, ond fe na I ddangos gwbl o ymysyniadau chi, fe bod chi'n cael blas ar fath o bethau allwch chi wneud I ofalu am eich corff. Felly, peth cyntaf ni'n mynd I wneud yw ddechrau gyda'r pen. Felly, ni'n mynd I un ochr, ac i'r ochr arall, ac I fyny, ac I lawr. Gret, ac eto i'r ochr, ac i'r ochr arall, I fyny, ac I lawr. Gret, na ni'n gwneud yr ysgwyddau nesaf. Felly am nôl, ni'n gwneud cylchoedd bach gyda'n ysgwydd. Felly un ysgwydd ar y tro. 1, 2, 3, 4, 5. Ar ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5. Nawr ymlaen, ochr yma. 1, 2, 3, 4, 5. Chi'n neud yn amazing. Ar ochr arall, 1, 2, 3, 4, 5. Ffab. Nawr na ni'n neud yr rhan canol. Felly coesau arlyd mewn triongl. Dwylo ar un ochr a ni'n neud cylchoedd 5 o gwmpas. 1, 2, 3, 4, 5. A chi'n gyfer ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5. Ffantastig. Nawr diolch chi roi eich coesau ychydig fwy ar led a ni'n mynd I fynd am gefen y coesau. Felly ni'n mynd I ymestyn I lawr yn ara 10 a nôl I fyny i'r canol. Newn ni 4 arall. Rhif 1, nôl I fyny. Rhif 2, nôl I fyny. Rhif 3, nôl I fyny, un ola, rhif 4, nôl I fyny. Gret! Nawr ti am wneud waelod y coesau, lle os allwch chi gael eich trad chi ychydig ar led, ni'n mynd I fyny ar y bysedd trad, a nôl I lawr. Ac eto I fyny a lawr. Ac eto fyny a lawr. 2 arall, I fyny a lawr. Un bach arall, fyny a lawr. Gret! Da iawn chi, ychydig o ymystyniadau I ddangos I chi bach o flas ar beth falle fydd ar gael I chi fynd I ryw fath o gymffa, neu falle bod nhw'n gwneud pethau fel ymestyn, fel sesiwn. Naia, na ni symud mlaen nesaf I y sesiwn ffitrwydd. Felly, be ni'n mynd I wneud gyntaf? I ni'n mynd I wneud 30 eiliad o squat. Ja? Felly, dyna'r symudiad cyntaf a fi trwyddo beth yw'r symudiadau I gyd. Wedyn, ni'n mynd I wneud 30 eiliad o arm circles, felly cylchoedd gyda'r breichiau. Wedyn, ni'n mynd I wneud 30 eiliad o standing X crunch. Wedyn, ni'n mynd I wneud 30 eiliad o Y raise. A wedyn fy newn ni orffen ar 30 eiliad o A skipping. Nawr, ti'n gweud 30 eiliad o weithio, 30 eiliad o orffwys, a fy newn ni wneud 2 o weithiau. Nawr, peidwch y poeni, byddai'n dangos I chi sut I gwneud bob symudiad, a fel wedys I, ond ymunwch chi fewn os ydych chi'n teimlo'ch bod chi yn ddigon parod I gymryd rhan. Felly, y squat fydd cyntaf. Trad ar led, iawn, mewn llinell gyda'ch ysgwyddau chi. Pwyntio syth ymlaen, pengliniau yn pwyntio syth ymlaen. Dwylo gyda'i gilydd, chest I fyny. Rydych chi'n mynd I blygu yn yr hips a'r pengliniau, ac yna rydych chi'n mynd I ymestyn nhw nôl I fyny a sefyll I fyny.
Felly plygu yn y hips a'r pengliniau a nôl i fyny yn syth. Na i ddangos o'r ochr, plygu a nôl i fyny. Plygu a nôl i fyny. Gan rili gwthio y pengliniau allan tuag ata i. Ydych chi'n barod? 3, 2, 1, bant yn ni. Felly plygu ac ymestyn. Plygu ac ymestyn. A peidwch yn poeni os nad ydych chi'n gallu mynd mor isel â fi. Gnewch beth ych chi'n gallu, ond eich bod chi yn cadw'r pengliniau yn dod allan yn syth ata i ac yna yn ymestyn eto. 8 eiliad ar ôl ac ymestyn. Plygu ac ymestyn. 3, 2, 1 ac ymlacio. Siglwch na mant. Nawr nesaf ni'n mynd i wneud arm circles, felly cylchodd gyda'r ysgwyddau iawn. Felly breichio allan mewn siap tep, chad ar led, a ni'n mynd i fynd am nôl. Nawr ni ond yn cadw fe yn yr ysgwydd, felly dim cylchodd mawr, iawn, cylchodd bach, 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 yn mynd am nôl, cadw'r breichiau yn syth. 4, 3, 2, 1, bant yn ni. Gret. Da iawn, felly dyma ni, cadw'r breichiau yn syth ac yn gryf, iawn, dyn ni ddim yn moyn bod nhw'n mynd round and round, iawn, yn flopan i gyd, iawn, ni moyn bod nhw'n cadw yn gryf ac yn syth, a cylchodd bach, bach, bach i gadw fe'n dyner yn yr ysgwyddau. 6 eiliad ar ôl, bron y fod na. 3, 2, 1, ac ymlacio. Yn yr ysgwyddau, boenus iawn. Reit Nawn ni symud mlaen nesaf i'r standing X crunch, felly gweithio yr abs o tro yma. Felly chad ar led, dwylo tu ôl cluster. Rydych chi'n mynd i ddod ar y goes yma i fyny at y panelin a nôl i lawr. Coes arall fyny at y panelin a nôl i lawr. Felly yn gyferbyn i'w gilydd, iawn? 3, 2, 1, bant yn ni, felly fyny a lawr, fyny a lawr, fyny a lawr, fyny a lawr. Gret, os ydych chi'n gallu mynd yn gynt, fe allwch chi fynd yn gynt, iawn, ond os na, cadwch i rhythm da, fe chi'n cadw'ch hunan i fyny, iawn, bwysig bod ni ddim yn penglunio drosto, iawn, cadw i fyny yn gryf. 4, 3, 2, 1, ac ymlacio, da iawn chi. Reit, nesaf ni'n mynd i wneud y Y-raise, felly ni'n mynd i fod yn gweithio'r cefen y tro yma. Felly chad ar led, pengliniau ychydig, iawn, chydig bach o bounce yn y penglin, iawn, a chi'n mynd i bwyso ymlaen, fel petai chi ar roller coaster, iawn. A na gyd ni'n mynd i wneud yw dwylo dy gilydd, siap Y, a nôl lawr, siap Y, nôl lawr. 3, 2, 1, bant yn ni, siap Y, nôl lawr, siap Y, nôl lawr. Na fel chi'n gallu gweld, dydw i ddim yn symud fy ngwddwg o gwbl. Mae'r gwddwg yn sefyll yn gryf, iawn. Dyn ni ddim yn gwneud unrhyw fath o symudiadau i'r pen, iawn. Ni'n cadw fe yn llonydd. I fyny ac i lawr. I fyny ac i lawr. 4, 3, 2, 1. Ac ymlacio. Gret! Nesa ar symudiad ola, ni'n mynd i wneud yr E-skipping o tro yma. Felly chad ychydig ar led, a na gyd mae'r coesau'n neud yw neidio ar yr unfanc. Na gan neud yn siŵr bod eich pengliniau chi wedi plygu ychydig. Feddal, iawn, cadwch nhw'n feddal. A mae'r breichiau yn gwneud siarp fel y petai nhw'n sgipio gyda'r half, iawn. 3, 2, 1, bant yn ni. Gret, gallwch chi ddod o hyd i rhythm eich hunain. Nawr, os ydych chi'n gweld y neidio ychydig yn anodd, mae hynny'n oce. Llwch chi fynd i fyny ar bysedd trad, nôl ar. Fyny ar bysedd trad, nôl ar. A jyst cadw y breichiau i symud. Ond eich bod chi'n symud, chi'n neud yn amazing a chi'n gofalu am eich corff. 8 eiliad ar ôl, cadw i fynd. 3, 2, 1, ac ymlacio. Da iawn, os ydych chi dal gyda fi, ni'n mynd i wneud hwnna unwaith eto am y tro yna.
Felly ni'n wneud y squat gyntaf. Wedyn yr arm circle, standing X crunch, Y raise, a gorffen ar yr A skipping, iawn? Massive off yn barod. Squat, setwch chi fyny, chad yn pwyntio ymlaen, ysgwyddo yn ôl, 4, 3, 2, 1, bant yn ni, plygu ac ymestyn, plygu ac ymestyn, plygu ac ymestyn. Os ydych chi'n gallu gwneud yr anadlu hefyd, anadlu mas, anadlu mewn ac allan, anadlu mewn ac allan, anadlu mewn ac allan, anadlu mewn ac allan. 3, 2, 1, ac ymlacio. Coesau'n dyn heddi. Reit, yna ni symud lan i'r ail symudiad, os ydych chi'n cofio. Arm circles nesaf, felly ni'n mynd cadw y breichiau mewn siap te, ond y tro yma, breichiau yn mynd ymlaen. Fel bod ni'n cael y ddwy ochr i weithio'n galed. Felly breichiau yn mynd ymlaen atoch chi, iawn. Breichiau allan yn barod, siap te. Ydych chi'n barod i fynd? 3, 2, 1, faint o ni. Gret. Os ydych chi dal gyda fi, chi'n neud yn amazing. Dyma chi yn cysylltu gyda'ch corff, edrych ar ôl eich hunain, rhoi hunan gariad, chi'n mynd i fod mor hyderus, chi'n mynd i fod yn teimlo bod chi'n gysylltiedig â'ch hunan. Gret, a falle mewn tro, fydd hynny'n eich annog chi, mae'n greu mwy o gysylltiadau gyda bobl eraill hefyd, neu felly fod yn rhan o gymuned ffitrwydd a iechyd. 3, 2, 1, a gymlacio, good! Standing X crunch, gyfer yr abs y tro yma, felly jyst i atgoffa chi. Iawn, y ben glin yn cyrraedd y panelin sydd gyferbyn, iawn. Cofiwch allwch chi fynd mor araf neu mor gyflym a chi moyn, iawn. Digon amser gyda ni, 10 gymeiliad. Dwylo trwy'r clusta, trad yr led, ni'n barod i fynd. 4, 3, 2, 1, bant yn ni. Gret, nawr os ydych chi am ddysgu sut ydych chi'n gwneud yr anadlu yn hollol bwysig, iawn, anadlu mas a mewn, mas a mewn, mas a mewn, mas, mewn, mas, mewn, mas, mewn, mas, mewn. Good. 8 eiliad ar ôl, i bron o fod na abs yn tynnu i chi wneud yn amazing. 3, 2, 1, a gymlacio. Gred, ni bron o fod na. Y raise nesaf. Os yw unrhyw adeg bod unrhyw gyhyr yn oedolau, iawn, os ydych chi'n gormod o dodau, please stopiwch. Ond os chi'n meddwl mai na cyren gweithio'n galed fe, yn lle gweud wrth hynna, mae'n boenus, neu fi ffili wneud e fi rwan. Na, newid y meddylfryd. Gwedwch wrth eich hunan y cyhyren datblygu, y cyhyren gweithio'n galed. 3, 2, 1, Y raise. Felly pan mae'r ysgwyddau a'r cefen yn gweithio'n galed y tro yma, ni'n gweud, dead i cyhyre, pa fath o bon i ti ma'n rhoi fi, mae hynny'n oce, fi'n gweithio'n galed, fi'n gwthio fy nghyhyre, fi'n gwella ac yn datblygu fy nghyhyre, a dyna beth yw'r teimlad, dim unrhyw deimlad o wendid, mae'n deimlad positif, iawn? 3, 2, 1, a cymlacio. 1 symudiad bach ar ôl. Pwy sy'n gael da fi? Skipping y tro yma, a dyma fydd y symudiad ola, iawn? Felly cofiwch, os na chi'n gallu gwneud y neidio, allwch chi fynd i fyny ac i lawr ar y bysedd chad, iawn? A cadwch y breichiau i symud. 8 eiliad ar ôl. Bron o fyna. 5, 4, 3, 2, 1. Symudiad ola, bant yn ni. Gret. Gwnewch yn siŵr bod chi'n anadlu. Iawn, anadlu'n ddwfwn. Digon o oxygen yn mynd mewn i'r gwad ac yn pwmpo o gwmpas. Gret. Hanner ffordd. Pwy sy'n dal da fi? Pwy sy'n edrych yn ôl i hunain heddi? Woo! Gret. 8 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1. Hamlacio. Gret. Da iawn chi, os ydych
ydych chi dal gyda fi, please fyddwch yn y brawd iawn eich hunain rydych chi newydd wneud waith hynod o ffantastig i edrych ar ôl eich hunain ac i gysylltu gyda'ch hunain. Felly cyn bod chi'n mynd, please gnewch y cool down, iawn? Waith ymestyn gyda fi ar ddiwedd y sesiwn. Felly newn ni ddechrau gyda'r coesau, trad ar led, a ni'n mynd i ddyla fe fan hyn am 20 eiliad, just dyla fe tro yma, dim mynd i fyny ac i lawr. Just cael curiad galon, nôl i teimlo naturiol. Gret. 8 eiliad bach ar ôl. 4, 3, 2, 1, ac ymlacio. Gret. Newn ni wneud y canol o tro yma. Ni'n mynd lawr un ochr a ni'n mynd i sefyll fan hyn. Iawn, 20 eiliad yn ymestyn ochr y cefen fan hyn. Gret. 5, 4, 3, 2, 1. Draw'r ochr arall. Gret. A dylech y fan hyn, os ydych chi am, gallwch chi roi y fraich chi mewn hefyd. Hynna'n ymestyn hyd yn oed yn fwy. Gret. 10 eiliad bach arall. Bron o fod yna. 5, 4, 3, 2, 1. Ac ymlacio. Nawr wnawn ni wneud blaen y corff, felly rhowch eich dwylo gyda'i gilydd. Ni'n mynd i tynnu'r breichiau am nôl a agor blaen y corff tuag ata i. Gret, dylech e fyna. Digon o anadlu, 10 eiliad bach arall, a wedyn ni orffen gyda'r gwddwg. 5, 4, 3, 2, 1, ac ymlacio. Y gwddwg nesaf i'r ochr. Gret, just dylech e tymlo'r gwddwg yn ymestyn ar un ochr. 3, 2, 1, a'r ochr arall. Symudiad ola, fi'n gwybod fi wedi gweud sawl gwaith bron o fod na, ond really bron o fod na nawr. Dyma'r symudiad ola. Chi wedi gwneud yn amazing. 5, 4, 3, 2, 1, ac ymlacio. Dwi'n gynnes. Na gred, diolch yn fawr iawn i chi am gymryd rhan yn y sesiwn. Fi yw Elin Wyn o Winning with AY ac mi rydw i yn hyfforddwr bersonol. A mi rydw i wedi bod yn sgwrsio gyda chi heddi ynglyn â Wythnos Ymwybyddiaeth Iechyd Meddwl sydd eleni ar loneliness ac unigrwydd. Felly, i orffen, cofiwch iawn, y pethau dwi wir am i chi wybod yw 1, os ydych chi yn cysylltu gyda'ch hunain, felly hunan ofal, hunan gariad, a'i ddod o hyd i ffyrdd i gwneud hynny, boed yn eistedd yn yr awyr iach, gwneud sesiwn ffitrwydd gyda fi, beth bynnag yw mae hynny'n dysgu chi sut i gysylltu gyda'ch hunain. Felly mewn tro, dyna'r cysylltiad mwyaf pwysig a chi'n teimlo'ch bod chi werth e. A felly ar ôl hynny o ganlyniad, rydych chi'n teimlo mor hyderus a mor amazing, rydych chi yn gwybod eich bod chi'n ddigon o werth ac yn ddigon ffantastig i rannu chi eich hun gyda bobl eraill. A cofiwch hefyd o fewn byd ffitrwydd, os ydych chi am fwy o wybodaeth am sut allwch chi wneud hynny, o fewn byd ffitrwydd mae yna ymbarel o bobl sydd yn cysylltu gyda'i gilydd sydd yn teimlo yr un teimladau â chi ac yn gweithio gyda'r un targedau â chi hefyd. Maen nhw gyd yn dilyn yr un llwybrau. Felly os ydych chi am unrhyw gymorth neu gwybodaeth am sut allwch chi roi ffitrwydd mewn eich bywyd chi i helpu chi gyda deimladau o unigrwydd, yn enw i yw Elin Wyn o Winning with AY. Dwi ar Twitter, Facebook ac Instagram, felly allwch chi ddod o hyd i fi ar hwnna, neu allwch chi'n e-bostio i ar winningwithAY@gmail.com. Cofiwch i orffen, dydych chi ddim ar ben eich hun. Mae unigrwydd yn teimlad hynny o gallwch chi fod mewn ystafell llawn o gysylltiadau ond ddim yn teimlo yn gysylltiedig gyda unrhyw un. A dydych chi ddim ar ben eich hunan gyda hwnna. Dwi wedi bod yn eich ysgydau chi a dwi'n dal i cael y teimladau hynny. Ond beth sy'n bwysig i gofio yw dydych chi ddim ar ben eich hunan. Cysylltwch gyda'ch hunan, dangoswch hunan gariad y hunan ofal, a mewn tro fydd cyswllt gyda chi eich hunan yn ddigon da. Os ydy hynny'n rhoi canlyniad o gysylltu gyda bobl eraill hefyd, grêt. Diolch yn fawr iawn i chi, mwynhewch gweddill eich wythnos. Hwyl am y tro. Ta.